Good morning, students. Today we are going to start our new chapter, chapter number 10. In previous lecture, we completed the revision of chapter number 2. Now we are going to start the chapter number 10. Our first choose the correct option is how many pairs of chromosome are there in somatic cells of humans? कितने pairs होते हैं? 23. How many pairs of chromosome? 23. नेक्स्ट विच ग्रुप ऑफ एज इज़ कवर्ड बाय एडोलसेंस? कौन सी एज कवर करते हैं एडोलसेंस? 11 to 18 ईयर्स. कौन सी एज कवर करते हैं एडोलसेंस? 11 to 18 ईयर्स. व्हाट इज़ द एडम्स एप्पल एक्चुअली इन बॉयज़? व्हाट इज़ एन एडम्स एप्पल? बॉयज़ में एडम्स एप्पल क्या होता है? व्हाट इज़ एन एडम्स एप्पल एक्चुअली इन बॉयज़? Larynx. Larynx is an Adam's apple actually in boys. Now, hyperactivity of which gland cause acne and pimples on the face during puberty? Pituitary gland, sweat gland, oil glands, both B and C. Answer is both B and C. स्वेट ग्लैंड और ऑयल ग्लैंड दोनों की वजह से फेस पर पिंपल्स और एक्ने होता है एट द टाइम ऑफ puberty. नाउ अंडर द इफेक्ट ऑफ विच हार्मोन्स डज मेमोरी ग्लैंड्स डेवलप? किस हार्मोन्स की वजह से मेमोरी ग्लैंड डेवलप होता है? एस्ट्रोजन. अंडर द इफेक्ट ऑफ विच हार्मोन्स डज मेमोरी ग्लैंड्स डेवलप? एस्ट्रोजन. हार्मोन्स ऑफ विच gland controls the production of sex hormones? Hormones of which gland controls the production of sex hormone? Pituitary. कौन सा? Pituitary gland. Okay. Now 7th one. Which hormones controls the metamorphosis in frog? Which hormones controls the metamorphosis in frogs? Which? Thyroxine. कौन सा? Thyroxine. Which hormone controls the metamorphosis in frogs? Thyroxine. Now next, which is male sex hormone? Male sex hormone कौन सा है? टेस्टोरोन जो है वो मेल सेक्स हार्मोन है. क्या है? टेस्टोरोन जो है वो मेल सेक्स हार्मोन है. Now next, which disease is caused by the infection of HIV? Which disease is caused by the infection of HIV? AIDS. कौन सी? AIDS. Now filling the blanks. First filling the blanks is the most conspicuous change during the dash is the sudden increase in height. क्या चेंज आता है ड्यूरिंग puberty? During puberty, the most conspicuous change during puberty is a sudden increase in height. Now next, in boys the muscles of the body grow than in the girls dash more prominently. More prominently. In boys the muscles of the body grow than in the girls more prominently. Next, third one, the changes occurring at adolescence are controlled by hormones. The changes occurring at adolescence are controlled by hormones. The dash develop inside the developed breast of a woman. The dash develop inside the developed breast of woman. Mammary glands. क्या डेवलप होता है? Mammary glands. In women, menopause may occur at dash years of age. Menopause कब occur होता है? 45 to 50 years. कब होता है? 45 to 50 years. Menopause 45 to 50 years में होता है वुमेन्स में. The dash pair of sex chromosome occur in human being. The dash pair of sex chromosomes occur in human beings. One pair of sex. The dash disease is related to thyroid gland. Dash disease is related to thyroid gland. Goiter.
कौन सी डिसीज़ होती है वो? ग्वाइटर। नेक्स्ट, द डैश ग्लैंड सीक्रेट्स हार्मोन टू मेंटेन द करेक्ट सॉल्ट बैलेंस इन द ब्लड। डैश ग्लैंड सीक्रेट्स हार्मोन टू मेंटेन द करेक्ट सॉल्ट बैलेंस इन द ब्लड। एडर्नल, क्या आएगा? एडर्नल ग्लैंड सीक्रेट्स हार्मोन्स to maintain the correct salt balance in the blood. Next, iron rich food is essential for the production of a dash, for the production of blood, for the production of blood. Okay, the most conspicuous change during puberty. In boys, the muscles of the body grow than in girls more prominently. The changes occurring at adolescence are controlled by hormones. Dash develop inside the developed breast of a woman. Mammary glands. In women, menopause may occur at 45 to 50 years of age. Dash pair of sex chromosome occur in human beings. One pair of sex. The dash disease is related to thyroid goiter. Dash gland secretes hormones to maintain the correct salt balance in the blood. Adrenal. Iron rich food is essential for the production of a blood. Now, true or false? Puberty begins when an adolescent reaches production maturity. Puberty begins when an adolescent reaches reproductive maturity. False. The growth of mustache and beard in boys is a sign of a puberty. ये तो ट्रू है, जब दाढ़ी मूछें आती हैं तो साइन होता है वो पुबरिटी की स्टेज का. इट्स अ ट्रू. Growth is a natural process which begins right from a birth. Yes, it's also a true. Acne and pimples are seen on the face during puberty because of the increased activity of पिट्यूटरी एंड एडर्नल ग्लैंड. ऐसा होता है, पिट्यूटरी और एडर्नल ग्लैंड की वजह से होता है पिंपल्स और एक्ने. नो, इट्स अ फॉल्स. नाउ नेक्स्ट वन, हॉर्मोन्स रिलीजिंग फ्रॉम endocrine glands are chemical substance. Hormones releasing from the endocrine glands are chemical substances. It's a true. Adrenal gland is connected to brain. Adrenal gland is connected to brain. It's a false. Individual's health means the physical and mental well-being. It's a false. Individual health means the physical and the mental well-being. It's a true. Milk is balanced food in itself. It is true. So I repeat it again. Puberty begins when an adolescent reaches reproductive maturity. It's a false. The growth of mustaches and beards in boys is a sign of a puberty. It's a true. Growth is a natural process which begins right from birth. It's a true. Acne and pimples are seen on the face during puberty because of the increased activity of pituitary and adrenal gland. It's a false. Hormones releasing from endocrine glands are chemical substance. It's a true. Adrenal gland is connected to brain. It's false. Individual health means the physical and the mental well-being. It's a true. Milk is a balanced food in itself. It's also a true. इस वीडियो में ये चैप्टर थोड़ा लॉन्ग है, इसलिए मैंने इस वीडियो में आज चूज़ द करेक्ट ऑप्शन, फिलिंग द ब्लैंक्स और ट्रू फॉल्स कवर अप करें, क्योंकि आप काफ़ी हैं, इसलिए आपको इसको लर्न करना है. इसलिए आज मैंने इसमें सिर्फ 3 टॉपिक्स ही लिए हैं. 3 टॉपिक्स इसीलिए लिए हैं ताकि आपको अच्छे से ये क्लियर हो जाए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो. नहीं तो एकदम से सब लर्न करना मुश्किल हो जाता है. ओके, जो आज का मेरा ये टॉपिक है यहाँ पे फिनिश्ड होता है.
नेक्स्ट वीडियो में शुरू करेंगे।